Ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазы цӕстдарӕн федералон службӕ фӕнысан кодта, 2009 азы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн цы фӕткмӕ гӕсгӕ дӕтдзысты, уый. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн 2009 азы ацӕудзӕн ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг, рагагъоммӕ, дыууынӕм мартъийӕ ӕртындӕсӕм апрелмӕ. Сӕрмагонд рӕстӕг дыууын фӕндзӕм майӕ дыууын фарӕстӕм июньмӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн фӕлтӕр ӕвдӕмӕй дыууын цыппӕрӕм сентябрьмӕ. Рагагъоммӕйы ӕмгъуыд райдайдзӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн географи, литературӕ ӕмӕ информатикӕйӕ. Ӕхсӕнад зонынадӕй фӕлварӕнӕн хицӕн бон нысан кӕнынмӕ нӕ хъавынц. Ацы предметӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн рагагъоммӕ раттӕн уыдзӕн информатикӕйы предметтимӕ, сӕрмагонд рӕстӕджы та химиимӕ. Фӕлварӕнтӕ алы къӕпхӕнӕн дӕр снысан кӕндзысты фӕстауӕрцгӕнӕн рӕстӕг. Паддзахадон аттестацийы фӕткмӕ гӕсгӕ ивгъуыд азты рауагъдонтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕтдзысты рагагъоммӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн къӕпхӕны. Ацы аз скъола каст чи фӕуыдзӕн, уыдон та фӕлварӕны архайдзысты сӕрмагонд фӕлтӕры. Рауагъдонтӕн фӕлварӕн рӕстӕг хицӕн предметтӕй иумӕ кӕй рыййафа, уыдонӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттын бар уыдзӕн уӕлӕмхасӕн ӕмгъуыды. Ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ ма фӕлварӕны архайдзысты, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдон дӕр. Рауагъдонтӕй уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕйы ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи райса, уыдон ацы предметтӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны архайдзысты сентябры уӕлӕмхасӕн къӕпхӕны.